Gelî bira, xort, ciwan, zarok, xelk û deverê bajarê Dirbêsiyê ê hêja, bajarê Dirbêsiyê ê kerîm, bajarê Dirbêsiyê bavê xwediyê şuheda. Em salek zêdetir derbas dibin, mehek zêdeyî salekê di ser şoreşa Sûrî, ev şoreşa ji bo azadiyê, ji bo rûmetê, her wiha ji bo me wek Kurd, ji bo mafê Kurd di Sûriya de. Ev şoreş bêguman ji me re wek Kurd di Sûriya de tiştek gelek girîng xist destê me de, ev ê rejîmê tim digot Kurd li Sûriya ev dixwazin Sûriya perçe bikin, eva na xerîb in ji vî welatî, îro xelkê Sûriya ne wilo li me derin, xelkê Sûriya dibêjin Kurd xwediyê vî welatî ne, şirîkê me ne, xwedî heq in di vî welatî de. Ala Kurdî a ki me li cem xwe hilneda, îro li Der'a tê hildan, îro li Idlib tê hildan, li Humus tê hildan, ev tiştekî gelek mezin e, meksebek gelek mezin e, divê em wan pêwendiyê xwe bi xelkê Sûriya re baştir xurtir bikin, em û xelkê Sûriya yek in, ji bo mafê Sûriya, ji bo xelkê Sûriya, ji bo pêşveçûnê her wiha jî ji bo musteqbelê vî welatî. Ev musteqbel ê ki tê avakirin li ser tişta ki berê hatî xerakirin xelkê Sûriya cuda cuda bûne. Evana bi tewaifê xwe, evaya bi dînê xwe her kes tê mehrûm bûye. Ev welatê sibe çêbe divê welatekî her kesî be. Ji bo wê ne jî em wek Kurd, em wek miletekî din dirê vî welatî nema qebûl dikin Sûriya bê avakirin bêyî me. Em em şirîkekî danebûn di Sûriya de ne xwediyê heqa bûn. Îro em dixwazin di Sûriya ava kitê û Sûriya bê gomanê bira hûn baş bawer bin. Nema tê avakirin bê ku mafê Kurd di Sûriya de bê naskirin. Em ji wek Encumena Niştimanî em ji wer dibêjin gava ku hûn bi encumanê re bi encuman xurt bin. Hûn ne pê re bi encuman ne xurt in, em bi hêvîn hûn tenişta encumana Kurdî bisekinin. Ji ber îro ewa ya ew encuman îro gavek meztirîn gav e ji bo pêkanîna mafê me û ji bo hebûna me di hundirê Sûriye de. Ev encuman xebata wê li du aliya dibe, aliyê siyasî îro em di Sûriye de bi hev re, bi Encumana Niştimanî Sûrî re, bi her wiha jî bi Heyet Temsîl re, bi etrafê muarada di hundirê Sûriye tev re em dixwazin mutemerekî ava bikin, ew mutemer tê di cê her kesî tê hebe. Nerînek cê derkeve ji bo Sûriya sibe, ew Sûriya ki berê wek me got cuda cuda Sûriya tê avakirin a her kesî. Silak ji misilmanekî netirse, elewîk ji sinnîkî netirse, kurdek ji erebekî netirse, dirzîk ji misilmantiyê netirse, Sûriyek divê a her kesî be ev Sûriya. Ji bo wêna jî em dixwazin ew nerîn bê avakirin, ji bo muarada Sûrî ku zûtir karibe xelkê Sûriya tev da bike şirîkê vê şoreşê. Ev yek a didwa a ku ji me tê xwestin em bi xwe di nav xwe de wek kurd, Di nav xelkê de em wan bi hev re şirîk in îro. Menatiqê me ereb tê de hene, suryan tê de hene, aşûrî tê de hene. Em wan şirîkên vê xakê ne, şirîkên vê erdê ne. Di rojê yekî ji Humus li cem me be ew jî wek me şirîk e. Em ne wilo lê derin li xelkên din. Em heqê xwe ne ser hesabê kesekî dixwazin. Em heqê xwe dixwazin wek xelkê vî welatî, wek çawa vî welatî ava kirine, çawa şuheda ji bo vî welatî danîne, çawa qedima dinê iqtîsada Sûrî serê 70% ji vê mentiqê diçû û a herî feqîr xelkê wê li der û devera giriyanê dîsa ji vê mentiqê ne. Em dixwazin ev Sûriya ki sibe bê. Em dixwazin ev Sûriya ki bê ji bo wekî me got di menatiqê xwe de em baş karibin di nav van mentiqa de karibin bi xwe bi şirîkê xwe re bi hevalê xwe re wan eleqete ava bikin ewa ki dibi sebebê ki em bêtir giraniya mentiqa xwe dixin hindilê sora Sûrî de. Heger em bi hev bikevin em dibin bargiranekî mezin li şoreşa Sûrî. Ji bo ku em wê jî baş pêk bînin, divê em di nav xwe de wek Kurd em yekîtiya xwe wek Kurd biparêzin, em şer'a xwe yê Kurdî biparêzin, em gelkî lê miqate bin. Ew. fitnakî ji me re hazir dibe. Heger Kurd bi hev bikevin tiştekî me namîne di vî welatî de. Divê hûn tev wek li şerefa xwe, li çavê xwe miqate bin hûn li na miqate bin. Em naxwazin dewletek ava bi ser esasê întîqamê. Em naxwazin dewletek ava bi ser esasê hiqdê. Ew dewleta ku li ava dibe kerahiyetek du xwe tîne. Em dixwazin dewletek li ser esasê tesamuhê û her kes tê di xwedî be. Ji bo xatirek bi erebî. نحن في المجلس الوطني الكردي في سوريا ندعو ونعمل على أساس أننا كشعب كردي جزء من الشعب السوري، وأيضا نحن كأنجمان أو المجلس الوطني الكردي جزء من الحركة السياسية السورية. نحن جزء من الشعب السوري وجزء من الثورة السورية. نحن في سوريا ومنذ عقود نتعرض للاضطهاد والظلم. نحن في سوريا نتعرض لسياسات التمييز. نطلب من الأخوة شركائنا في هذا الوطن أن يعودوا إلى كتاب محمد طلب هلال ليعرفوا كيف كانت تفكر هذه العقلية بحق الشعب الكردي في سوريا. وللأسف الشديد خلال 50 عاما لم نلقى الإنصاف اللازم من إخوتنا. أما اليوم وأننا لم نتصرف على أساس رد الفعل، بل على أساس تفاعل إيجابي مع الثورة السورية، هذه الثورة التي ستعيد الكرامة لكل السوريين، التي ستعيد الكرامة والحرية لكل السوريين، والتي ستنتفي في ظلها دولة قادمة تنتفي في ظلها كل مظاهر التمييز، كل مظاهر الحقد. نحن نحاول أو نعمل من أجل سوريا قادمة تكون لكل السوريين، سوريا ديمقراطية، سوريا حرية، سوريا أبية. نحن لقد ذاق السوريون جميعا بمختلف انتماءاتهم من هذه السياسات البغيضة والسياسات الظالمة تجاه الشعب السوري، وما كانت الدعوة إلى الكرامة وإلى الحرية، لأننا افتقدنا الكرامة والحرية في هذا البلد وللأسف الشديد. نحن نمد يدنا لكل إخوتنا السوريين وفي جميع المناطق، وندعو المجتمع الدولي أن يلعب دوره المطلوب في وقف هذا العنف والقتل بحق السوريين، بحق المدنيين السوريين. نحن كانت ثورتنا سلمية وفي مناطقنا لا تزال سلمية، ونحن مع الثورة السورية السلمية، وندعو إلى أن الثورة السورية السلمية تكون كاملة. ولكن هذا الخيار الذي حصل في بعض المناطق لم يكن خيار كل السوريين. نحن ندعو ونتمنى أن تنجح هذه المبادرة، مبادرة كوفي عنان. نتمنى أن تنجح هذه المبادرة لوقف القتل والعنف، وبالتالي التحول إلى سوريا ديمقراطية لكل السوريين، سوريا أن لا يخاف من مستقبل أحد من أحد.